basenge, basenge. Na babo basenge, basenge, basenge. Wow, wow, basenge, basenge. Na babo basenge, basenge, basenge. Wow, wow, basenge, basenge, nimbale. Na babo basenge, basenge, basenge. Wow, wow, basenge, basenge. Na babo basenge, basenge, basenge. Bien le bonsoir, chers amis. Déborah et moi, nous vous souhaitons la cordiale bienvenue dans ce magnifique espace du Palenque. Avant de commencer ce voyage poétique, comme vous le savez, le voyage poétique, c'est un résumé de la vie. Et c'est un voyage qui est forcément éprouvant, comme la vie elle-même est éprouvante, mais au terme de laquelle on espère toujours pouvoir sortir avec une grande leçon qui nous fera peut-être, si on croit en d'autres vies, avancer vers des existences meilleures. Est-ce que vous savez ce dont on a besoin pour faire un long voyage? Monsieur, par exemple, de quoi a-t-on besoin pour faire un long voyage? English. Are you speak English? For a long journey, what do we need for a long journey? A car. A car, okay. That's a good proposal, but not a good one. Someone? Est-ce que vous savez ce dont on a besoin pour faire un voyage éprouvant? La foi. Ah, magnifique réponse. Mais ce n'est pas la bonne réponse. Un compagnon et une compagne. Un compagnon, compagne. C'est aussi une réponse intéressante, mais pas la bonne. Moi, c'est l'imagination, la créativité, c'est partir, c'est s'ouvrir, l'ouverture. Bon, je dois vous avouer que toutes vos réponses sont bonnes, mais il y a un dénominateur commun à tout cela, c'est l'énergie. Si on n'a pas d'énergie, on n'a rien du tout. Et est-ce que vous savez où est-ce qu'on puise l'énergie? Dans la terre. Dans la terre. Ah, bon. Donc on va aller puiser ensemble l'énergie pour aller vers ce long, vers ce beau et éprouvant voyage. Je vais vous demander tous de lever la main droite bien haut. Tous, on lève la main droite, tout le monde s'il vous plaît. Et à 3, on va toucher le sol. Donc, je vais décompter. À 3, on touche le sol en disant Anguigna solo sol. Ça veut dire que l'énergie entre en nous. 3, 2, 1, 0. Anguigna solo sol. Voilà. Oh, oh, basenge, basenge. Na babo basenge, basenge, basenge. Oh, oh, basenge, basenge, basenge. Na babo basenge. Ceci est l'histoire d'un homme. Un homme. Un homme. Un homme. Mais toute histoire n'est-elle pas finalement l'histoire d'un homme? Un homme.
un homme. Mais cet homme n'était pas comme tout le reste des hommes. Cet homme était particulier, il avait une chose qu'il ne partageait avec personne. Et pourtant, c'était bien un homme de chair, d'os, de sang, de nerfs, un homme. Il venait de cette magnifique terre où on dit que la vie a émergé sur terre. Qui connaît le nom de cette terre? Comment s'appelle-t-elle? La vie a fait irruption sur cette terre. Afrique. Afrique. C'était donc l'histoire d'un homme qui venait d'Afrique. Et il se trouve que cet homme avait dans son cœur un oiseau qui s'appelait Munjole. Tous les soirs, tous les matins, par des moments de calme, de silence, par des moments de douceur, l'oiseau Munjole faisait. Mais pensez-vous donc que cet homme qui venait du continent où la vie a émergé, écoutait la voix de cet oiseau? L'écoutait-il vraiment? Écoutait-il la voix de cet oiseau qui lui disait « Ouvre-moi, écoute-moi, ouvre-moi, écoute-moi ». L'oiseau qui ne demandait qu'à s'envoler, l'oiseau qui, à tout moment d'accalmie, de silence, à tout moment de pluie, de soleil, l'appelait, sifflait. Mais cet homme qui venait du continent où la vie est née, n'écoutait pas l'oiseau. Les saints de la menthe. Maudits soient les saints de la menthe, dont le lait est comblé de vanité et des poisons doux, de cette folie douce qui brûle comme en enfer ton corps sur terre. Lait, jet régulier et bouillant sur la lèvre ouverte, le pied béant à la générosité de la calebasse ornée d'une fresque de tortue debout sur les pattes arrière. Lait. Elle est partie dans les steppes du Nord, par le train de midi bondé de jeunes gens, des étudiants pour la plupart, le visage appuyé, doucement appuyé sur la crasse de la fenêtre, mélancolique. Ton corps, dans ses yeux, s'est enfumé, peu à peu. Lait. Sa route, avait-elle dit, devait bifurquer de la tienne, car une fatalité dictée par l'érosion lente et silencieuse des êtres dans les choses et des choses dans les êtres voudrait que tout, mais alors tout ce qui est tressé, tout ce qui est noué, se détache en fil d'or que le soleil rouge de 5 heures enflamme à l'Occident. Ils étaient là, sur le quai de la gare, l'amant, cet homme qui est né dans le continent où voilà. Et l'amant, sur le quai de la gare. Et l'amant le quittait. Elle prenait le train qui l'amenait vers les steppes du Nord. L'oiseau Munjole, dans la poitrine de l'homme, sifflait « Écoute-moi, entends-moi ». Mais cet homme, écoutait-il seulement cet oiseau qui, dans sa poitrine, dans son cœur, lui rappelait son destin? Elle partait donc la menthe vers le lointain des steppes pour fuir la calamité qui ondoyait désarticulée au-dessus de ta tête. Foudre, vent et gaz sulfurique qui marchaient lest à tes côtés, dans leur couleur vive et chatoyante. Carnaval, le temps se déchire à l'infini dans une danse, tantôt effrénée, souvent convulsive au grondement d'un volcan jaloux. Soudain, la bruine,
Entre elle et toi, la bruine, entre le monde et vous, la sentence de la bruine s'abattit sur la fenêtre et Perla, ses yeux fixés dans le vague ou peut-être même au cœur de la bruine. Tu étais là, sur le quai de la gare, rasé par la bruine. Tu regardais le monde comme derrière un voile de larmes aussi, de larmes chaudes, lourdes et rondes comme des perles qui roulaient à tes pieds. Impossible à lever. Faire. Ta pensée, d'abord brouillée dans les gris, s'était éclaircie. Sur les seins fermes et recourbés de la menthe, des seins que la nuit dernière encore, tu caressais, allongés sur le côté du bout des doigts. Faire. La prémonition qui étouffait ta respiration depuis des mois était montée en flèche des confins de ta mémoire, faisant éclore dans tes nerfs les bourgeons de la peur dont le fétiche n'était autre que la menthe. Faire. Tu la voyais debout sur le plancher des eaux calmes, d'un lac étalé en croissant de lune au milieu de la ville basse, le visage miroitant le scintillement aveuglant de la lumière, et soudain s'élever dans les airs, puis disparaître. Alors tu répondais aux 4 points cardinaux du gros sel. Jésus Christi, Jésus Christa, Jésus Christi, tatitota. Que voulais-tu donc exorciser? Pour éloigner de toi le malin, tu disais, éloignons le malin. Parce que le bonheur que tu serrais ferme dans ton poing refusait de se laisser imprégner par la violence du réel. Or, la sentence de celle-ci était aussi limpide que la voix de la messagère du roi, qui sillonnait pieds nus les rues annonçant, entre 2 tintements de cloches annonçant que les maîtres et les serviteurs sont désormais égaux. Dites après moi, les maîtres et les serviteurs sont désormais égaux. Les maîtres et les serviteurs sont désormais égaux. L'amant ne se souvenait plus de cette voix de la messagère du roi qui, pieds nus, sillonnait les rues de son quartier, annonçant entre 2 tintements de cloche. Elle annonçait cette bonne nouvelle. Elle disait que désormais, les maîtres et les serviteurs étaient désormais égaux. Sa voix tonnait. Di Caloé, di Calo. Di Caloé, di Calo. Di Caloé, di Calo. Di ma belle, bam bam belle. Mona di Caloé, di Calo. Di Caloé, di Calo. Di Caloé, di Calo. Di ma belle, bam bam belle. Di Caloé, di Calo. Oase. Di Caloé, di Calo. Pomone. Di Caloé, di Calo. Otete. Di ma belle, bam bam belle. Le train s'éloignait donc vers les steppes du nord.
l'amant aimait toujours l'amante. L'amante aimait toujours l'amant. Et pourtant, elle avait pris cette décision grave, cette décision dure de le quitter. Et voilà donc dans ce train qui l'amenait au loin, laissant l'amant seul sur le quai, il méditait, il réfléchissait. Pourquoi m'as-tu donc quitté? Pourquoi me dis-tu que tu m'aimes et tu me quittes? Qu'ai-je donc en moi pour que tu me quittes? Mais en ce temps-là, il faut avouer que l'amant était submergé par le bruit. Par le bruit de la ville, la grande ville, avec ses voitures, avec ses motos, avec ses trains. Et cette ville africaine où on parle, on chahute, on se chamaille. Et submergé par tout ce bruit, il n'entendait pas. Il n'entendait pas le nom de cet oiseau qui s'appelait Munjole. Il n'entendait pas Munjole qui, à chaque moment d'accalmie, sifflait. Alors, te sentant plus léger que les pâtés incrustés dans tes semelles, tu étais parti en direction de la ville avec la triste intention de remplir ton corps de boisson. La boisson qui casse les articulations, la boisson qui chasse les pensées comme un exorciste chasse les mauvais esprits. La boisson qui dissipe les remords surgissant à la tombée de la nuit. La boisson qui explose le cerveau, cette étoile à l'état de plasma. Tu l'avais nommé alcool fort, Belam Banguinha. Tu disais Binyo Bolamba Belami Banguinha, Binyo Bolamba Belami Banguinha, Namapula Odipe Anindolo, Nindolo. Tu disais, donnez-moi les alcools forts, je vous en prie, donnez-moi les alcools forts, je veux oublier cet amour qui me torture. Les larmes, banguines, alcool fort. Plutôt, les signes t'avaient parlé dans la langue claire et transparente des signes, qu'un homme avisé doit savoir déchiffrer parmi la multitude des leurs. Un oiseau dans ta poitrine, à chaque moment de silence, dans ces petits moments, minuscules moments de silence, frappait à ta poitrine, comme un inconnu frappe à ta porte. Mais tu n'avais pas entendu la voix des choses qui parlent en silence. Non, tu étais sourd aux premières lueurs du malheur. Tu n'entendais que ta propre voix, celle qui parlait bruyamment à tes côtés. Une voix que tu avais élevée à ton image, douce mais effrontée. Une voix à qui tu avais confié les clés de ta traversée, de ce désert du cœur et de la moelle épinière que l'on appelle vie. Scorpion et scarabée s'enterraient dans le sable brûlant de midi. Silence, silence, silence. Tu n'avais jamais su dire à ces voix parasites, silence, taisez-vous. Si seulement tu avais osé leur dire, silence, alors tu aurais entendu surgir des interstices du silence, comme le murmure lointain d'une armée fière et conquérante. La voix de Munjole, le petit oiseau. Ces voix anciennes que le petit oiseau t'apportait, ces voix qui te ramenaient à un passé que tu avais oublié, que tu avais enfoui. Un passé que tu croyais mort pour l'œil. Un passé dont tu ignorais même l'existence. Des voix anciennes étaient ensevelies dans ta propre voix et pourtant tu ne les entendais pas, tu ne les écoutais pas. Parce que oui, il faut le dire, tu étais un ignorant. 3 fois ignorant, ignorant, ignorant. Mais si encore tu avais accepté ton ignorance et imposé à ta voix le silence, alors
Tu aurais entendu les voix anciennes portées par le chant de Munjolo, qui, tous les soirs, tous les matins, à chaque moment d'accalmie, frappait à ton cœur comme un inconnu frappe à ta porte. Est-ce qu'on ouvre sa porte à un inconnu? Est-ce qu'on ouvre sa porte à un inconnu? Ça dépend, oui. Intéressant. Car il est connu de ceux qui savent ce que l'on doit savoir sous le soleil et les étoiles, que les voix anciennes sont comme un murmure poussé par le vent, un murmure qui ne s'entend pas à moins que l'on s'impose le silence, silence, silence. Hélas, tu étais un homme du bruit. Ton temps était celui du bruit sans corps, du bruit sans âme, du bruit sans hypophyse, du bruit sans lymphe, du bruit pour rien, sinon le signe d'un malaise. Oui, ton bruit était le signe d'un malaise. Et le silence était pour toi et pour ceux de ton temps une source de terreur. Avec ceux de ton temps, vous fabriquiez du bruit pour vous distraire. Vous le fabriquiez avec vos égoïsmes, vos bêtises, vos machines, vos arbres, vos bouches à la méance abyssale et vos candides. Et l'idée tout entière aspirée par la fuite. Fuir, fuir, se fuir. Tel était votre destin. Fuir.